M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye pano pa Tiyankhule na Ambuye lero lachinayi pa 14 August 2025 ndipo tsiku la lero timachita chaka cha Maximilian Kolbe Woyera. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Yoswa mutu 3 ndime 7 mpaka 10a kudzawerenganso ndime 11 kumaliza ndi ndime 13 mpaka 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Rose Chakwanta Rize kuchokera ku St. Thomas of Canterbury Parish mu Diocese ya Brentwood mdziko la United Kingdom. Mtengo wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera mutu 18 ndime 21 mpaka mutu 19 ndime 1. Amene akutiwerengera mawu a mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Lembani Kasim kuchokera ku St. Peter's Utale 1 Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu a m'buku la Yoswa. Chauta adauza Yoswa kuti zimene ndikuchita lerozi ndizo zidzapatse Aisraeli onse mtima wokulemekeza iwe kuti ndiwe munthu wamkulu, ndipo adzadziwa kuti ine ndili nawe monga momwe ndinakhalira ndi Mose. Ansembe amene akunyamula bokosi la chipangano la chauta walamule kuti mukafika ku mtsinje wa Yorodani mulowe m'madzimo ndi kuyima mphepete. Tsono Yoswa anawuza anthuwo kuti bwerani kuno mudzamve zimene chauta Mulungu wanu akukuwuzani. Motero mudzadziwa kuti Mulungu wamoyo ali pakati panu. Inu mukamapita patsogolo, Iye adzapirikitsa Akanaani onse. Pamenepo bokosi la chipangano la chauta wa dziko lonse lapansi liwoloke Yorodani patsogolo panu. Ansembe onyamula bokosi la chipangano la chauta, Ambuye a dziko lonse lapansi, akangoponda madziwo, madzi onse a Yorodani ochokera ku mtunda adzaleka kuyenda, ndipo adzayima ngati chipupa. Nyengo imeneyo idali yakholola, ndipo mtsinje unali wodzaza kwambiri. Anthu onse anachoka ku zithatho kukawoloka mtsinje wa Yorodani uja. Ansembe ndiwo anali patsogolo adanyamula bokosi la chipangano la chauta lija. Pamenepo ansembewo adafika pa gombe la Yorodani, natsikira m'madzimo ndi kuponda madziwo. Madzi onse anayima osayendanso. Madzi a ku mitunda adawundana ngati khoma lalitali, kuchokera ku Adama mpaka ku mzinda wa Zeletani. Madzi othamangira ku nyanja ya Araba, ndiye kuti nyanja yakufa, adatheratu pamalopo, ndipo anthu adawolokera tsidya lina pafupi ndi Yeriko. Chonsecho nkuti ansembe onyamula bokosi la chipangano la chauta aja atayima pakati pa mtsinje wa Yorodani uja, mpaka anthu onse adatha kuwoloka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo.
Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Petro adafunsa Yesu kuti, Ambuye, kodi m'bale wanga atamandichimwira ndizamkhululukire kangati? Kodi ndizachite kufikira kasanu kawiri? Yesu adamuyankha kuti, kodi ndikuti kasanu kawiri kokha ngati? Iyayi, koma mpaka kasanu kawiri, kuchulukitsa ndi 70. Sono ufumu wakumwamba tingaufanizire motere. Panali mfumu ina imene idayitanisa ntchito ake kuti ionenso bwino ngongole zawo. Atangoyamba kumene, adabwera ndi wantchito wina amene anali ndi ngongole ya ndalama zochuluka kwa basi. Ndiye popeza kuti adasowa chomubwezera ngongoleyo, mbuye wake uja adalamula kuti amugulitse wantchitoyo pamodzi ndi mkazi wake ndi ana ake ndi zake zonse, kuti ngongole ija ibwezedwe. Apo wantchito uja adamugwadira nati, pepani ndakupemphani, lezereni mtima, ndizakubwezerani ndithu zonse. Mbuye wake uja adamumveradi chifundo, ndipo adakhululukira ngongole ija namulola kuti apite. Koma amene wantchito ankatuluka adakumana ndi mmodzi mwa antchito anzake, yemwe iye adamkongoza ndalama zochepa. Adamugwira pakhosi mwaukali namuwuza kuti, bwenza ngongole yako ija. Apo wantchito mnzake uja adazigwetsa pansi ku mapazi ake nati, pepani ndakupemphani, lezereni mtima, ndizakubwezerani. Koma iye adakana nakamponyesa mndende kuti mpaka abweze ndithu ngongoleyo. Antchito anzake ena ataona zimenezi adamva chisoni kwambiri. Adapita kukafotokozera mbuye wawo zonsezo. Tsono mbuye wakeyo adamuyitana namuwuza kuti, wantchito woyipa iwe, ine ndinakukhululukira ngongole yonse ija pamene udandidandaulira. Kodi sunanene kuti iwenso unchitire chifundo wantchito nzako monga ndinakuchitira iwe chifundo? Motero mbuye wakeyo adapsa mtima kwambiri nampereka kuti akamzuze mpaka atabweza ngongole yonse ija. Inunso Atate anga kumwamba azakuchitani zomwezo, aliyense mwa inu akapanda kukhululukira m'bale wake ndi mtima wonse. Yesu atasiza kunena mawu amenewa, adachoka ku Galileya nakafika ku dera la Yudeya kusidya kwa mtsinje wa Yordani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero tukuchita chaka cha Maximilian Kolbe woyera amene adabadwa m'banja la Julius ndi Mary Kolbe pa 17 January mchaka cha 1894 mdziko la Poland. Adalandira unsembe pa 28 April mchaka cha 1918. Mbiri imafotokoza kuti Maximilian Kolbe amakonda kulemekeza amayi Maria, ndipo adayambisa gulu limene limalemekeza amayi Maria lotchedwa asilikali a Maria. Ndipo mbiri imafotokoza kuti nkhondo yachiwiri ya dziko lonse lapansi imene idachitika, dziko la Germany lidalandidwa ndi dziko la makamaka Poland, ndipo Maximilian Kolbe ndi anzake ena adagwidwa nakasekeredwa ku ndende. Ali ku ndende kumeneko ena mwa iwo adathawa. Makamaka atathawa adalamula kuti anthu ena akaphedwe. Ndipo nali mkulu wina amene ndithu anali mgulu anthu 10 osankhidwa kuti akaphedwe, ndiye anayamba kudandaula, kulira, kudandaula banja lake, kudandaula onse amene akuwasiya. Ndiye Maximilian Kolbe adamva chisoni, anapereka moyo wake kuti aphedwe m'malo mwa mkulu uyu amene amalira, amadandaula. Mmawa wa Mulungu wa lero muli maphunziro awiri akulu. Poyamba tiona za sakramenti la ubatizo, ndipo kachiwiri
tikuyenera kuona kuti pamene talandira ubatizo tikuyenera anthu kukhala anthu okhululuka. Tikuona kuti m'mawu oyamba mfundo yayikulu imene yavuta ndiyoti Mulungu akukwanirisa malonjezo ake, ndipo zonsezi akuzikwanirisa kudzera mwa mneneri Yoswa. Tikuona kuti Aisraeli tsopano akubwerera dziko la kwawo, akuyenera kuwoloka mtsinje uja wa Yorodani. Koma tikuona kuti akuwoloka mtsinje umenewu Mulungu akulamula Yoswa kuti atenge bokosi la chipangano napita pa mtsinje umenewu, ndipo madzi akuleka kuyenda, anthu onse akukwanisa kuwoloka kuchoka tsidya lina kupita tsidya lina. Ine mafuna kuti tikusinkhasinkha makamaka mawu oyamba amenewa, aliyense payekha alingalire mu nyengo zosiyanasiyana zimene timadusa. Mwina tsiku lina mudachitapo ngozi, mwa anthu onse mgalimotomo inu nokha nkupulumuka. Ndiye kuti Yoswa anali pakati pathu nkumatipempherera. Timaona m'buku la Genesis kuti Abrahamu anali pakati pathu kuwanenerera ana a Israeli kuti asalangidwe, kukamba ndi Mulungu, kunenererana ndithu bargaining ndi Mulungu kuchoka pa 50 fika pa 10 kuti mzinda wa Sodomu ndi Gomora usalangidwe. Alipo amene inu ndine amatipempherera. Mu buku lomwe la Genesis mu 27 kuyambira ndi 1 mpaka 5, 15 mpaka 29 timagumana ndi Rebeka. Isaki wakalamba akufuna kupereka madaliso kwa mwana wake Esau, ndipo adafotokoza zonse zimene Esau amayenera kuchita, koma Rebeka amangomvesera zonsezi, ndipo adachita chotheka kutenga zovala za Esau namuveka mng'ono wa Esau amene ndi Yakobo kuti alandire madaliso. Koma pambuyo kwake Mulungu anamudalisa Yakobo, makamaka Jakobo, ndipo atamudalisa Jakobo ameneyi anthu awiri amenewa adagawana madaliso. Phunziro lalikulu ndilona kuti pakati pathu alipo anthu ena amene nthawi zonse amakhala patsogolo pathu nkumatipempherera kuti zolinga za Mulungu zikwaniritsidwe mwa ife. Tikuona kuti madzi amene ndithu nthawi zina amabweretsa ngozi zosiyanasiyana, mawu oyamba amene tikuwerenga, madzi amenewa akuyimirira chipulumutso, sakramenti la ubatizo. Ndiye tikuona kuti Mulungu akukwanirisa malonjezo ake ofuna kupulumutsa anthu ake. Inu ndine pa tsiku la ubatizo tidalonjeza pamaso pa Mulungu kukana demoni ndi ntchito zake zonse ndi manyengero ake onse. Koma mwina funso ndionena kuti kodi inu ndine tikusunga, tikukwanirisa malonjezo amene tidalonjeza? Kaya ndife ansembe pa tsiku limene timalandira unsembe wathu tidalonjeza pamaso pa Mulungu ndi anthu onse akuona. Mwina funso ndionena kuti kodi malonjezo athu amene tidawapereka timawakwanirisa? Ife amene tili m'banja, malonjezo amene tidawapereka timawakwanirisa? Koma tikuona kuti mawu oyamba a tsiku la lero Mulungu akukwanirisa malonjezo ake opulumutsa ana a Israeli kudzera mwa Yoswa. Mwina tingoona pakati pathu anzathu andale, kodi malonjezo amene tidawapereka timawakwanirisa? Zaka zingapo zapitazo anthu adalonjezedwa, iyayi mukandifotera tikugulirani sapato. Anthu adawombera m'manja, koma kenaka adabweranso ndikuwauza onena kuti saziwa saizi za sapato zawo. Mwina funso nkumanena kuti mmene mmalonjeza sapato zimenezi simunanene za saizi, perekani zopanda saizi izo kuti anthu atani kodi avale. Masiku angapo apitawo anthu tidalonjezedwa fetereza osika mtengo, koma lero fetereza ameneyi ndi 145,000 mayi kwacha. Mwina funso nkumanena kuti kodi malonjezo aja ali kuti? Tikuona kuti pamene Aisraeli amenewa akuwoloka mtsinje umenewu, Mulungu akuwalamula ansembe kuti anyamule bokosi la chipangano. Bokosi la chipangano limeneli likuyimirira manifesto amene mwina andale amachita, amene ife ansembe timalonjeza pa unsembe paja. Ndipo bokosi limeneli
ndi umboni pa tsiku losiriza, ndi umboni tsiku la lero pamene mwina tayandikira kuzisankho. Ndiye bokosi la chipangano limeneli tikuyenera kubwera nalo nkumawuza anthu ndalonjeza izi ndakwanirisa izi. Khamaliro chotika ndi chani? Malo mokwanirisa zimene anthu adalonjeza akupitiriranso kulonjeza zinthu zina, kuwonjezeranso zina kuti zimene mudalonjeza mwalephera, lero mukubweranso kuwonjezera zina. Taonatu pakatipa akulonjeza ndithu kuti anthu mwana wabadwa kumene 500,000. Ndiye statistics imaonesa kuti pasiku ana amene akubadwa ndi 2,000 plus. Ndiyo tikuwamba za mabiliyoni. Tikulephera kuchita manyazi pa zimene tidalonjeza kale, ndiye tikuwonjezeranso zina. Ndiye tikuona kuti mawu yamba Mulungu akukwanirisa malonjezo ake ofuna kupulumutsa anthu. Ndipo muthenga wabwino tikuona kunena kuti mfundo yayikulu imene yamanga nthenje menemu ndionena kuti pakati pathu tikuyenera akukhala anthu okhululukirana. Funso limene Simoni Petro amafunsa kuti aone kuti Ambuye Yesu amayankha zotani, yankho limene akupereka ndionena kuti tizikhululukirana mopanda malire. Kukhululuka kulibe malire. Palibe mulingo weniweni umene tinganene kuti ndakukhululukira ndathera pano, kwina kukandichimwira basi ndiwe mdani wanga. Tikhululukirane mopanda malire. Ichi ndi chimene pakati pathu chimavuta. Anthu amene tili m'banja tinalakwirana, mwina tinakhululukirana, koma chimachitika ndi chani? Lero munthu akakuchimwira umamkumbutsa zomwe zija zimene adachita. Ndi mwina funso kumanena kuti kodi mudankhululukira nzanuyo? Mwina kaya ndifa nsembe kumalalika za kukhululukirana, kumalalika za chikondi, koma mwina pakati pathu tikulephera kukhululukirana kumeneko. Tikulephera kukhululukira wansembe nzathu amene tikukhala naye, koma kenaka ndikumapita kumakalalika za chikondi chimenechi kwa anthu. Ndiye mwina funso kumanena kuti kodi ndiye timalalika chikondi chake chiti? Kupezeka kuti mwina pa tebulo ndi wansembe nzako simukuyankhulana, wina kubwera kudya kumamulikira nzake kuti azadye nthawi ina, koma kenaka nonse wakumana mchalichi kumakalalika za chikondi, kumakalalika zoti anthu tikhale anthu okondana. Tisayiwale pachama ti charity begins at home. Ngati ife tikulephera kuwakhululukira amene tikukhala nawo, kodi tikwanisa bwanji kulalika za chikondi chimenechi kwa ena? Tikwanisa bwanji kukonda ena pamene ife m'banja mwathu tikulephera kuwakonda amuna athu, tikulephera kuwakonda akazi athu, tikulephera kuwakonda ana athu, tikulephera kuwakonda anthu kulimana kwathu, tikulephera kuwakonda anthu mchalichi mwathu, tikulephera kuwakonda anthu mdziko mwathu? Tilalika bwanji za chikondi kwa anthu ena? Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.